は3つ。最低この3つは守ってほしい。1つ、人間を襲わない。2つ、仲間内で争わない。3つ、多種族を見下さない。以上。はいリグル君。なぜ人間を襲ってはならないのでしょうか。簡単な理由だ。俺が人間を好きだから。以上。 You are the person that you desire to be. There was a point where I wanted to be the villain, and it's not fun, bro. It's not fun. People it doesn't attract anything that you truly want. No one can tell you who to be. So in purpose, you have to create your own purpose. You get to be anybody you want to be. こいつらがシオンたちを許しを与える必要はなさそうだな。お前らには餌になってもらう。さて、死ね。神の怒りに焼き貫かれて。容赦しないのはこの俺だ。悪いな、俺の八つ当たりに付き合ってもらって。